Magnús, ertu ánægð með sigurinn á íslenska liðinu í dag? Já, ég er ánægð með sigur, allt ánægð með sigur. Það er hérna, margt sem við getum gert betur og margt sem við getum lagað fyrir næsta leik. En ég er sjálfsögð ánægð með sigur. Hefði þið ekki geta unnið það mun starra, eftir að þið gerð? Jó, sjálfsögð hefði geta gert það. Ég, hérna, ég veit ekki hvað gerðist alveg þarna má kafla hjá okkur í fyrirhálfleik að menna þeir slakað á eða en þeir fóru allan að bíta eins frá sér og hérna já, ég hefði viljað vinna þetta stærra en hérna fjara marka sigur eða hvað var bara mjög sátt með það. Þið byrjið leikinn mjög vel og komist með góða forstöðum eftir 10 mínútur. Hvað gerist eftir þetta? Hvað gerist eftir þessa fyrstu tíu þar þið spilið frábæla? Ég veit ekki alveg hvað skal segja, sko. Þetta er, það er alltaf erfitt að hérna alltaf halda einhverju svona fórskoti, ekki búin að fá okkur mark og þetta hljóta þeir að fara bíta frá sér, sko. Það var bara náttúrulega, þeir voru bara ekkert vaknaðir hana í byrjuleiks. En hérna, svo kannski verðum við svolítið værukerri og hleypuðum inn í þetta svona óþægilega nálægt okkur. En við hérna gerðum alltaf nóg til að sigra leikinn. Hvað getið þið kannski bætt fyrir næsta leik á sunnudaginn? Já, við þurfum að hérna fara aðeins yfir okkar sóknarleik og hérna það er ýmislegt sem við getum að laga þar og við vitum það bara sjálfur hvað það er og svo er bara þú veist, gamla klísjan vörn og markvæsla þegar það smellur hjá okkur þá erum við bara ógeðslega góður. Davis.